Mi glywaf dan erlais. Mi glywaf dan erlais yn galw arna fi i ddod a golchi meiau gyd yn afon Calfari. Arglwydd dyma fi ar dy alwad di, can a benaid yn y gwaith a gael ar Galfari. Yr Iesu sy'n fy ngwar i dderbyn gydau sant, fydd gobaith cariad byr a hyn a ffwr rhyw nefol ffran. Arglwydd dyma fi ar dy alwad di, can a benaid yn y gwaith a gael ar Galfari. Yr Iesu sy'n cryfhau. Yr Iesu sy'n cryfhau. O mewn ei waith drwy'r ras, mae'n ddod i nerthu'n ienaid gwan i feddu'n hechod cas. Arglwydd. Arglwydd dyma fi ar dy alwad di, can a benaid yn y gwaith a gael ar Galfari. Gogoniant fydd adem, y cymod a'r glanhad, derbyniad Iesu fel yr ŵyn a chanafam y arglwydd dyma fi. Arglwydd dyma fi ar dy alwad di, can a benaid yn y gwaith a gael ar Galfari. Arglwydd dyma fi. Arglwydd dyma fi ar dy alwad di, can a benaid yn y gwaith a gael ar Galfari. Unwaith eto, arglwydd dyma fi. Arglwydd dyma fi ar dy alwad di, can a benaid yn y gwaith a gael ar Galfari. Arglwydd dyma fi. Arglwydd dyma ni fel dy bobl, fel dy eglwys yng Nghymru, a gofyn i ti yn defnyddio ni, yn gofyn i ti ein llenwi ni. Felly Dduw, gweddill heno fori, gweddill yr wythnos yma, neu di siarad â ni, neu di transffurfio ni, fel bod ni'n gallu mynd ymlaen i transffurfio'n glad goniant Iesu Grist. Yn ei enw ef. Amen.